Dobry dzień, witam. Te dziwoż mi się na bas? Nie. No widział. No kukłech. No widział to. Przepraszam. Jakiemu się gapcys? Nie no, ino jak cię robił zabozna. I spamiętajcie się jedno, nie dziwejcie mu się ino na bas. No i co opie? Kaj są te wszystkie meble, to kaj my mamy spać co na zolu? Co to ma być, się pytam? Kaj są moje meble? Były sam 2 godziny temu. Słuchaj, ja bych się sam dowiedział, to chyba sam nie będziemy spać na zolu. Kaj się patrzysz? Nikaj. Jo dzwonia na policję, hopie. To chyba jo zadzwonia na policję, jo najon izba, a tam nie ma mebli, kajo mam piero nie spać. Przestań się gapcyć. Nie, się nie patrza. Przestań mu się gapić na bas. Ale no chciał przeczytać, co tam stoi na tej koszulce. Dobra, hopie, słuchaj, no wszystkie się patrzą na twój bas, bo je taki srogi, no obejrzyjcie się jaki bęben, no i ty się dziwisz, że one się na niego patrzą, no z czym ty masz problem, hopie? Ja nie mam problemu i no wy się druż na niego patrzycie. Tyś jest ciulnięty. No masz bas i tela, no i co? Dobra, idziemy, chłopcy. Kaj się patrzysz?